Xuda katte ɲo maxa tankebe karmani. Filimu seri tandume karmani. Filimu ni ɲimme 130 karmani. Salle karmando kargi. Miniti ni kargi, daqiqa ni kargi. Aljanna bireye mumaɲan, bireye dumante, jahannaba bireye dumante ɲan, bireye tamma. Haqilanto, a haqile de, ar haqile mbana. An ga sapunga, komo sikki menjange wamma. Facebook n kamma, komo kargi menjange wamma. Komo kargi. An téléphone noxo, 80 menjange wamma xa, a yagene contact nga, 80 menjange kengam. An ga na ɲi xotenga, an ni xana bane ya kitta. An janaza nga, an dun ko mbana sikenda mbata. Xabra noxo an bana ko. An bana nde maxa kawo. Duna ke birene kubana. Tonŋun tonŋu. Fofo nta nafana ganta ɲa sallu. An ga lamba. An ga na xobe ɲi an Qur'anen kamma, wando kamma nga mare. Wu, na toxo na Qur'ane wara bito sikki kamma, a na ɲi lejuru fe, o na an xilliya, la to a na bakka Qur'an. A la to bakka Qur'ane, an Qur'ane wo. Qur'ane maxa ore no mare. Qur'ane ni xanjun danga Allah. O ma an killi fi nan tanna ke xayde. O girdo Allah subhanahu wa ta'ala ɲa bat, ay ɲa bata giti, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Simmaninde al mu'minin. O ga duna be, duna kawa fintene. Janaza, janaza fan. Kalle, kalle fan. Fatiye, fatiye fan. Kalle ɲimme wacca an adjowe noxo kamme ɲinoxe. I na ti kati kara wote ɲa ken. I na ti kati xajiya ken kota a ga bon. I na ti kati ni tereniya a xosxono a kara. Ar kawa fi baga ma. I daga min. I di duna toxo i falle falliya, i faga dore ɲa wure wacci. I fa dore ɲa. Kalle min lemina xudo tarsa xudo. Sahanta xudo sahando da xudo. Nke kota lina, an ken kota lina. Ken kunga, o na silfanda wutu o kota ke danga. Kota ke be yille ganta falle. Safiriye ke be yille ganta. Sinondo lingun kama, an gando sebete dina, an dina ke, o na ɲanda nga battani. Sinondo lingun kama, kinondo ya duna, fo sire, a do lahara fo sire. An gando tanga bakka a jahannaba yimba. Sinondo lingun kama, o duwana silami lemmen sura. An ganda su xannen foro bakka yimbenga. Ya Rabbi.